Me pidieron que hiciera el video de cómo se hace esta hermosa silla desarmable. Y entonces aquí está el paso a paso de cómo se hace. Bueno, aquí tienes una tabla que mide 35 por 14 y estos son los cortes que les vas a hacer. Ahí donde estoy marcando son los que se van a quitar. Necesitamos otra de 35 por 22. Esta es la parte superior. Le vamos a quitar las cuatro esquinas también. Estos son los laterales. Le quitamos esta en forma de triángulo y esta en rectángulo. Estas dos son de 25 por 21. Entonces empezamos a ver el proceso cortando simplemente con la caladora. Acá ya tenemos el lateral y empezamos a cortar. Siempre yéndonos por la línea para que los cortes nos queden perfectos y encaje bien la silla. Cortamos los dos lados y ahí ya nos empieza a salir la primer lateral y la parte en la que va a encajar el larguero. Toda esta madera está de 1.5 de grosor. Entonces este rectángulo tiene 1.5. Cortamos que nos quede bien alineado para que nos encaje bien la siguiente pieza. Bueno, vamos ahora a cortar la parte superior. Ella también lleva dos cajas rectangulares, que son estas dos. También miden 1.5 de ancho. Cortamos también que nos quede recto para que nos encaje bien. Y le vamos a quitar las cuatro esquinas a nuestra tabla. Las cuatro esquinas se las quitamos. Perfecto. Ahí ya va cogiendo forma nuestra silla. Y la otra caja también tiene 1.5. Hacemos los dos cortes bien rectos para que nos encaje bien. Bueno, aquí ya nos quedó también la parte superior. Ahora vamos a cortar el larguero. Le quitamos dos esquinas y le quitamos la parte superior. Acá lleva una caja que es donde va a quedar los laterales. También tiene 1.5 de grosor. Le quitamos la otra donde va a quedar el otro lateral. Ahí vamos entendiendo cómo va a ir armada la silla. Muy importante que todos estos cortes se hayan marcado con escuadra para que nos quede bien firme la silla y nos quede derecha. Le cortamos ahí también para que encaje bien y la parte superior. Esta caja es un poco más larga, pero es donde va a ir incrustada la tapa superior de la silla. Siempre sosteniendo muy bien la caladora para que el corte se vaya muy recto. Nos devolvemos y terminamos el corte. Ahora sí, vamos a ver las partes. Están todas las piezas ya con los cortes y vamos a empezar a encajarla para armar.
Están los dos largueros. Y esta es la tapa superior, que encaja perfecto. Esta es nuestra silla, fácil de hacer y fácil de transportar a donde la quieras llevar. Por favor suscríbete para seguir creando más contenido como este. Gracias.